Tšau! Viimasest Poola episoodist on meil hulk aega möödas. Tegelikult vahepeal juhtunud on väga palju ja toimetanud oleme ka. Ei ole siin lihtsalt peale hooaega jalad sirgu lükanud, vaid vahepeal käisime Soomes, mille kohta olete te ka palju küsinud, et kas tuleb eraldi episood. Päris eraldi ei tule, küll aga selles episoodis võtame kokku siis Black Smoke'iga driftipäeva Soomes ja Drift Factory Night Bashi. Mitä tapahtui? Se menee vetomies ajaa Mersulla. Eesti vei Mersusi. Joo. Siis back to 90-lukuun. Virolaiset vie meidän Mersu. Aga Soome, kuidas see idee üldse tekkis või kuidas see teoks sai? See tegelikult hakkas kõik üldse pihta Saksamaalt Feroopolisest, kus oli Teemu võtnud kaasa sinna või rentinud sauna. Ja kuna päeval liiga palju sooja polnud, mingi 36-37 kraadi, siis õhtul ikkagi õiged mehed tahtsid sooja ka saada. Ja Teemuga siis Saksamaal saunas tuli jutuks see auto ja üldse sellega sõitmine ja pakkus mulle proovida seda autot. Siis ma arvasin, et ühel õigel päeval äkki proovime siis, kui see aeg käes on. Läks natukene aega mööda, saime enda hooajaga ühele poole ja Teemu helistab või kirjutas mulle WhatsAppi, et kuule, süki üritus, me anname sulle auto, tule kohale ja nagu kokkulepe oli, siis teeme ära. Selge, jutt oli, sauna jutud on sauna jutud ja kui nii, siis läksimegi Soome. Some more and get some more grip and it's good. The side bite, of course, it was 160 the rear tire. Yeah. Maybe with 100 it will be all good again. But it was already feeling pretty nice. Tegemist oli seal siis pigem sellise show-üritusega või aastalõpu-üritusega, millel siis Black Smoke oli ka üks korraldajatest. Ja väljas oli neil kõik 3 autot, Teemu ise sõitis siis vana S-i 123-ga. Mina sain Teemu enda Driftmastersi auto ja Joona sõitis siis Baby Benziga. Ehk siis kõik 3 autot olid esindatud ja rada iseenesest oli ka üsna sükene kompaktne, lihtne, midagi hullu seal ei olnud. Aga jõudsime Soome kohale Black Smoke'i garaažis kõigepealt panime istme paika. Vaatasime lihtsalt natukene neid muid asendeid, ega seal tegelikult liiga palju nagu mängima ei hakanud ka. Panime lihtsalt istme õigesse kaugusesse oluliselt tahapoole, kui Teemul see oli, siis selles asendis oli pea juba niimoodi, siis pidime istme raame vahetama, et seda asi allapoole viia. Ja panime istme paika, proovisime seal, pandi mulle simulaatorisse ka see rada, tegin mõned ringid seal, sain enam-vähem aimu sellest, mis seal saama hakkab. Ja edasi läksime, sõime Soome kebaabi ja tegime Teemu juures sauna jälle, sealt kus see jutt alguse sai. Nii, aga siis tuli uus päev. Läksime rajale, tegime esimesed tiirud Mercedesega, mis olid minu jaoks isegi üllatavalt head. Ma natukene arvasin, et see auto ei ole nii hea ja ei sõida nii hästi. Muidugi me muutsime ka väga palju, muutsime vedrusseadeid, jooksusid, kõiki asju seal juba enne, kui ma selle autoga sõitma hakkasin. Tegi võib-olla ka selle setupi nagu minule mugavamaks, selliseks nagu ma harjunud olen. BC oli all, BC on BC ja ma oskan BC-ga autot panna igat pidi enda käe järgi tantsima. Mis aga oli kõige suurem vahe, oli kindlasti see respons, gaasi respons, et kui võtame võrdluseks M50 või meie auto, siis paned, ta kogu aeg on sul olemas. Nii kui sa gaasi puutud, ta kohe läheb, lased lahti, ta on, vajutad peale, lendame. Mercedesega ja diisliga on see asi aga natukene teistmoodi.
gaasi peale ja ootad. Ja siis tuleb, aga siis see kõik tuleb korraga. Mingit sükest väga vahepealset ala ei ole. Et kui tuleb, siis tuleb kõik korraga ja kui ei tule, siis ei tulegi. Aga ei, selles mõttes ma üllatusin, ma tahtsin väga proovida, kuidas on diisliga sõita ja ma üllatusin just positiivses võtmes, kui hästi tegelikult on võimalik panna see diisel tööle suure turboga, kuna seal on palju jõudu vaja ja me sõitsime ju enda 3AC rehvidega, mis on 285 ja need samad Redbear 100, mis on väga pehme ja väga hea pidamisega rehv. Et väga positiivne üllatus nagu kogu selle auto käitumise ja just selle diisli osa poolt, kui hästi nad selle tööle on saanud. Võistlusformaat iseenesest oli päris huvitav, kuna tegemist oli sükese show-võistlusega, siis seal sõitjaid oli mega palju, minu arust oli üle 50 sõitja seal olemas koha peal, kes kõik võistlesid koos ühes klassis. Trenni aega oli mõnusalt, peale õhtul isegi kui hämaraks hakkas minema, oli vaba rada, pange kõik peale, kütke. Et selles mõttes hästi lahedas formaadis. Kvalifikatsioon oli mitte nii nagu tavaliselt driftis, et 2 võimalust. Seal oli one shot qualifying, ehk siis sul oli üks võimalus kvalifitseeruda ja sa pidid kvalifitseeruma nii hästi, et sa saad 16 parema hulka, sellepärast et ainult 16 said edasi siis finaalidesse või siis tandemitesse. No sul õnnestus? No jah, õnnestus jah. Ja õnnestus isegi niimoodi, et see turbo oli rikkis meil, üks nendest. Ja jõudu väga palju polnud, trennis oli jumala ja väga palju boost'i. Aga nüüd siis väljalaske kolle lekkis ja turbo oli pekkis ja ühesõnaga sai sõita, maha ei tohtinud gaasi üldse lasta, ma hoidsin ikkagi väga palju gaasi põhjas seal lihtsalt, et oleks, sest et kui ta maa alla kukkus, siis ta enam üles ei tulnud. Kevin! Some feedback from your run. It was pretty solid. I didn't get enough speed going to the first corner because we still have small leak, like, I don't know how small it is, everything is black. It has to be black with the black smoke racing. But it's, yeah, the manifold or the V-bands are leaking and it wasn't like spooling up as it was in trainings. Oh. So I was changing gears and trying to wake it up somehow, and when it woke up, then I didn't lift at all. Okay. But we still managed to get 88 points, so that's good, that's I don't know if it's enough to get the tandems, but at least we tried and we'll see. Yeah. Aga võistluseks nad tegid ilusti meeskonnaga korda ja siis oli jälle hästi, aga siis muidugi mingi hetk läks ka see teine turbo pekki.
think the turbo died? Do you have Mercedes hat? Yeah, that was the big turbo, I guess, that was already smoking in the morning. Yeah. But it lasted pretty good. I thought it's gonna break earlier. But now it's done. It lasted almost the whole day. Oh yeah. I think that's Teemu's fault. It was all working until Oh this. yeah. He's a professional at breaking stuff. I know. Nii, Soomest tagasi oli meil plaanis veel üks sõidupäev, üks üritus, nimelt Drift Factory korraldatud Nike Bash Laitse rallipargis, mis on siis nii-öelda vaba rada, kus siis kõik, vahepeal oli näha isegi 10 autot korraga tandemis. Et reguleeritud üritus, selles mõttes väga hästi korraldatud, et mingit kaost ei teki, aga võimalus siis sõita kas või 10 rongis tandemeid. Me sõitsime enamasti seal Ragnariga tandemeid. Väga mõnus üritus, nagu oli ka Matsuuri, kus siis oli tegelikult kesksuvel või keset suve meil. Me käisime Matsuuril, mis oli ka Drift Factory üritus seal samas Laitses, kus oli koguni 2 raja peal, ehk siis ka uue kardiraja peal sõideti ja kus oli autosid üle kogu Euroopa kohale tulnud, et tõenäoliselt järgmine aasta nad teevad selle ka ja kui kuupäevad klapivad, siis kindlasti oleme meie ka uuesti seal kohal. Väga nauditavad üritused alati ja väga palju istmeaega. Nii sõidu poole pealt, autoseade tegelikult ega seal midagi väga erinevat ei olnud, selles mõttes, et me panime ikkagi sõitsime enda 3AC rehvidega, Ragnar sõitis ka osade meie 3AC rehvidega, et just kasutasime nagu aasta lõpus veel kõik selle rehvilau ära, et uuel aastal siis uute rehvidega vastu minna. Samamoodi oli meil seal väga palju realiseerida kõrvalsõite, ehk siis elamussõite, mis olid ostetud meie e-poest, kes oli ostnud veel koha pealt mõnel võistlusel kinkikaarte. Et saime kella 3-st kuni 9-ni sõita, vahepeal pidi kiivri visiiri vahetama ainult tumeda siis läbipaistva vastu. Et õues juba läks pimedaks, aga kõik andsid ikka minna. Et istmeaega sai kõvasti ja ma arvan, et seal sai siis küll nagu lõplikult sellel aastal see sõiduisu täis sõidetud. Ja kõik elamussõidu ostjad olid ka oma elamustega väga rahul ja loodetavasti tulevad üks päev veel meie kõrvale. No mis tuunid on siis? Tuu on S50 ehk M3 mootoriplokk, millel on omakorda, et oleks tugevam, on pandud sisse Tartoni terasülsid veel, paksud ülsid, et ei läheks seinad eest ära. Pluss, kui siit sisse vaadata, siis on pool plokki valatud seest betooni täis, on olemas spetsiaalne plokibetoon, et sellest võib nüüd rahulikult 2000 hobujõudu keerata. See mahub siia. Oh. Et hunnik prügi. 2 M4 DCT käigukasti. Võiks müüa, kes tahab. Ei müü, need on vaja. Need on vaja, kõik on vaja. Vaat selles ongi asi, et kõiki asju on vaja. On jah. Prügi. Nii, ja kuna meil on aasta lõpp, aasta saab läbi, hooaeg saab läbi, siis on Pesuri motorspordile veel üks lõpp siia aasta lõppu. Mitte nüüd kogu Pesuri motorspordile, küll aga sellele kohale siin, kus me oleme ehitanud väga palju erinevaid võidusõiduautosid, kaasa arvatud meie enda esimese Driftmastersi auto, meie teise Driftmastersi auto ja rääkimata kõikidest muudest projektidest, mis siit läbi on käinud. Aga nüüd on aeg edasi liikuda, ehk siis selgitab seda bardaki, mis siin selja taga natukene on. Meil on viimane nädal siin ja vaikselt pakime kõiki asju kokku, sorteerime välja, mida uude kohta kaasa võtta, mida mitte võtta ja kolime uude headquarterisse.
Sõjamäelt nagu sipsti laagris. Nii kiirelt kõik asjad käivadki. Käiks need muud asjad ka siin sama kiiresti, kui meie siia saime. Ühesõnaga siia me siis kolimegi. Siin on meil kohe esimeseks sükene ruum, mis varem oli praktiliselt puudulik. Ehk siis sükene kontor / müügisaal. Tegelikult tuleb siia päris palju asju, kuna siin ruumi on palju. Siia tuleb väikene kontorinurk, väike puhkeala, kuhu saavad inimesed maha istuda, rahulikult kohvi lasta endale. Toetajate väljapanekud, väiksed stendid, kuna kõiki neid asju oleme ka meie ju edasi müüjad Eestis. Strömmid, PC Coiloverid, M-Tuning, you name it, Ecomaster on. Teisi seina plaan panna väikene pop-up merchi pood, kuna meie enda merchi on päris palju kogu aeg valmis. Saab vabalt tulla siit lihtsalt läbi, koha pealt õige asja välja valida, kohe kätte, kiire lihtne lahendus. Ja lisaks meie merchile ka tavalised tekstiili- ja reklaamkingituste näidised, sest et meil on sellel samal asjal on ka teine korrus, kuhu tulevad siis erinevad tekstiiliprinterid, trükid, pressid. Sellega kõigega hakkab tegelema Karolin, ehk siis me saame kiirendada ja mahult rohkem toota nii enda asju kui ka teile, kui teil endal on vaja enda ettevõtetele reklaamkingitusi, mida iganes. Leiame lahendused sellele ka, aga lisaks sellele, et meil on siin mõnus büroo, mida nüüd väga vaja oli, siis tegelikult põhimööl hakkab toimuma siia minu selja taga, kus on siis, mis ta siis on, ladu ta ei ole, nimetatakse teda laoks, aga meie jaoks tuleb ta siis pigem töökoja moodi. Praegult on siin kõik tühi, planeerimine käib ja omajagu tööd on vaja teha selleks, et siia sisse tulla, aga kui see siin valmis saab, siis ma arvan, et on hea. Siin, kuna meil Sõjamäel kõik see tehnika jääb sinna, siis siia tulevad meil uued rehvipingid, uued tõstukid, mida meil seal varem ei olnud. Lisaks tuleb ka 4-posti tõstuk siia minu selja taha ja mis juba ka soetatud on, mida mul väga oli vaja nii enda asjade tarbeks, meie meeskonnal, kõigil, kes natukenegi autodega kokku puutuvad, kogu aeg on vaja 3D sillastendi. Üks asi vähemalt on meil juba olemas. Selle tõime juba siia ära, nüüd ootame tõstukeid. Planeerime ka vahekorrust, et lihtsalt ladustada kõiki neid rehve, kuna meil neid asju on väga palju, varuosad, rehvid, kogu see mudru. Selle tahaks panna põranda pealt ära teisele korrusele. See tuleb siia kõigepealt tekitada niimoodi, nagu me siia saime. No nii, võt sellised uudised siia aasta lõppu meile veel. Enne kui me aastale täielikult joone alla tõmbame, siis teeme koos enda toetajatega ja sõpradega ka ühe mõnusa koosviibimise, ühe mõnusa tänuõhtu. Vaatame tagasi aastale ja sööme head sööki, joome head jooki ja muljetame, vaatame aastale natukene tagasi. Võistlusauto on meil endiselt alles. See pole kuhugile kadunud. Järgmine aasta plaan jätkata sama autoga. Auto koha pealt, ma arvan, et juba järgmises episoodis saame natukene juba toimetada auto kallal ka rohkem. Meil on autoga päris head plaanid. Sisemuse poole pealt, välimuse poole pealt. Mul on teile päris palju häid uudiseid jagada, siis kui nendeks uudisteks õige aeg on. Kõik asju ei saa ju korraga ära öelda. Täna mõned uudised ja uuel aastal uue hooga, uute uudistega. Ma arvan, et selleks ajaks, kui nüüd see episood teieni jõuab, peaks olema Driftmastersi kalender ka juba väljas. Ehk siis planeerige aegsasti oma puhkusireisid, vaadake kalender üle, kas õnnestub ka tulla koha peale kaasa elama. Loodan, et õnnestub ja näeme juba uuel aastal. Tšau!